Helo, dwi jyst mynd i esbonio i chi sut i ddefnyddio croesbostio neu cross-posting ar Facebook. Rwan, os ewch chi i'ch tudalen Facebook chi, tudalen eventer, fyddwch chi'n wyndran be ydy'r blwch ma'n fan hyn. Be mae hynna'n golygu ydy bod yna rhywun wedi ychwanegu fideo ydych chi'n gallu rannu, a mae'n mynd i edrych fel bod chi'n rannu fideo eich hun. Rwan, sut da ni yn sefydlu hyn? Wel, mwyn sefydlu perthynas gyda tudalennau eraill, mae angen mynd i'r gosodiadau ar eich tudalen. A lawr ar y chwith, newch chi weld cross-posting. Yn yr adran yma, allwch chi ychwanegu tudalennau i sefydlu perthynas â nhw. A perthynas dwy ffordd ydy o. Felly maen nhw yn bobl sydd yn barod i rannu fideos nhw gyda ni a ni gyda nhw. Felly dyna ydy'r perthynas. Felly dyma rhai sydd dal yn pending fan hyn, a dyma rhai sydd wedi derbyn y cais yn fan hyn. Yr oll sydd angen i chi wneud ydy ysgrifennu enw yr mudiad yn fan hyn. Felly os na i roi WCVA, Cyngor Gweithredol na ni, mudiadau dallu Gymraeg fan hyn. Dwi'n sefydlu perthynas gyda mudiadau dallu Gymraeg. Rwan, maen nhw'n mynd i gael cynnig rhannu fideos sydd ddim yn fyw. Unwaith da ni wedi sefydlu'r perthynas, mae'n hefyd modd rhannu yr rai byw. Rwan, dwi ddim eisiau nhw ymddangos yn automatic ar eu tudalen nhw, felly dwi'n mynd i roi yr ail blwch yn hyn. Bod angen cael approval cyn i unrhyw fideos byw cael ei rhannu. So dyna dwi'n mynd i dewis fyna. Nesaf. Rwan, dyma link. Mae angen copi a pastio yr link yma mewn neges i bwy bynnag sydd yn rhedeg tudalen mudiadau darllu Gymraeg ar e-bost mwyn iddyn nhw allu cadarnhau ar berthynas gyda ni. Dyna ni. Gosod y berthynas. Rwan, sut ydych chi'n rhannu fideos efo eich fideos chi efo yr perthynas yma? Ewch yn ôl i'r dudalen. A mae angen i chi fynd i'ch fideos. Dyma ni fideos. Felly, gen i ddewis un o fan hyn, parti ponti er enghraifft. Rwan, beth sydd angen chi wneud ydy mynd i'r opsiwn 3 dots, golygu fideo, mynd i distribution, a yn fan hyn, make available to other pages. Felly, dyma mae'r perthnasau, dyma lle maen nhw, yr perthnasau croesbostio yn dod i fyny. Fel ydych chi'n gweld, dwi wedi rhoi y fideo ar gael i'r mudiadau yma, neu'r tudalennau yma sydd yn rhestr. Felly, dyma yr ail gam mwyn wneud yn siŵr bod y fideo yma yn ymddangos fel opsiwn iddyn nhw i rannu. Felly, mae rheina eisoes wedi dewis. Sef. Rwan, beth sy'n digwydd ar ôl hynny ar ei ochr nhw? Rwan, os ewch chi nôl i'ch tudalen, ar y dudalen hafan, dyma mae'r blwch yma yn ei olygu. Felly mae'n deud, one video added this week you can cross-post. Felly mae'n rhywun wedi ychwanegu fideo wythnos yma sydd ar gael i'r mentrau i rannu. Felly, see videos. Bydd unrhyw fideos da chi'n ei rannu fo eraill yn ymddangos fel hyn ar eu tudalen nhw. Felly dyna ni, mae S4C wedi rhannu ei fideo carolod yma yn cyflwyno'r tywydd yn Gymraeg, fel bod modd i ni, fel mentrau ei rannu fo fel post uniongyrchol gennym ni. Felly dyma ni'r fideo.
create post with this video. A dyma'r post gwreiddiol mae S4C wedi defnyddio. Rwan mi alla I ddileu hwn a gwneud rhywbeth hollol wahanol. Felly dwi'n mynd I gadw'r un teitl bob modd I mi newid o, a dwi'n mynd I sgwennu ydych chi wedi gweld Carol Mordylan yn cyflwyno'r tywydd yn Gymraeg. Cofiwch, gallwch defnyddio Cymraeg beth bynnag yw'r tywydd. Rwan, dwi'n mynd I tagio S4C yn y neges yma fel bod yn cydnabod nhw. Felly, ar S4C. Hynny. Y math yno'r neges. Felly, da chi'n gallu ychwanegu tags, da chi'n gallu tagio mwy o bobl, pob peth da chi'n gallu gwneud os da chi'n rhannu neges eich hunan, newid y thumbnail, felly dwi eisiau cael hi'n sefyll o flaen y cwmwl fyna, ychwanegu steitlau ag ati, nesaf a parhau fel petai chi yn rhannu fideo eich hun. Ei amserlennu fo, cadw fo fel drafft ag ati. Rwan, na I gau hwnna. A dyna ni, dyna ydi croesbostio.